È allora, sti pochi anni, grazia à a pulitica linguistica, diceremu, di sicuru chì a lingua corsa hà fattu, per mè, hà fattu prugressi in a sucetà, in u sensu chì hà avutu accessu ad altri spazii. Par esempiu, ci sò parechje intraprese duve si parla corsu, duve à i tempi ùn si pensava mancu. Di sicuru ci sò sempre prugressi à fà, ci piaceria chì in l'amministrazione, par esempiu, chì omu possa andà è parlà corsu, senza ch'elli vi vedissinu cusì, ch'elli ùn vi capissinu, questa sarebbe per mè a minima di e cose. Dopu in scola, di sicuru, sò anni chì no travagliemu in scola materna, mi pare ancu più, dipoi più tempu chè cullegiu è liceu, chì femu tuttu perchè a lingua corsa appia a piazza a più maiò pussibule. È custì hè vera chì avemu l'impressione chì ci sò assai mezi, l'insignanti ùn sanu ciò chì si fà, è tantu in tantu, cum'è avà, si parla di u capestru in lingua corsa, in tantu in tantu, hè cum'è s'elli ci dicissinu di rinculà. Dunque, questa ùn hè micca accettevule. Bon, forse s'accuncerà, ma, par esempiu, pigliu l'esempiu di u capestru in corsu, quand'ellu, u primu capestru di memoria, dev'esse statu in u 90, credu, è si pudia, i culleghi, dunque, pudianu cumpone in corsu o in francese. Dopu, s'hè pussutu, era i cuefficienti, era metà per u corsu, metà per u francese, è d'après à ciò ch'aghju capitu, avà vulerebbinu fà passà un capestru in corsu chì micca ùn avrebbe più chè u nome, capestru in corsu, ma di e volte avemu l'impressione chì ci sò i malintesi, sì, ci hè ancora, chì ùn sò micca cumu interpretà què, ma facciu cunfianza à i nostri, à l'omi pulitichi chì sò incaricati di què, à i nostri culleghi, à i sindicati, per fà valè chì a minima di e cose, chì a lingua corsa appia più piazza in a sucetà corsa, ch'ella appia un veru statutu, è chì u capestru di corsu di sicuru si possa passà in lingua corsa, ci pare, ùn pare mancu vera. Dopu ci hè u prublema di i zitelli chì piglianu a lingua corsa à u bachelier, custì dinò mi pare d'avè capitu chì sti pochi anni, cù a riforma di u bac, parechji zitelli ùn anu più cosa di piglià u corsu perchè impedisce di piglià un'altra lingua, eccetera. Dunque, custì dinò ci hè di chè fà, perchè ci sianu prugressi. È dopu a cultura in lingua corsa s'hè fatta assai. Ci vole à fà torna di sicuru, ma par esempiu per u cinema, ci sò stati mezi, ghjente chì si sò impegnate, ci sò state anche ricumpense, certe municipalità anu servizii dedicati à a lingua corsa è facenu, par esempiu, attelli. Eiu aghju avutu a furtuna di stà 3 anni in Bastia è n'aghju apprufittatu di l'attelli, è custì si scontra varie persone chì sò ghjunte qualchì annu fà, par esempiu, ma è chì anu a primura d'amparà a lingua corsa, ma si scontra dinò ghjente chì sò sempre stati in Corsica, chì anu voglia di cunnosce di più a cultura, a lingua, a litteratura, perchè in a so vita ùn anu micca avutu tutti l'opportunità di cunnoscela. È po st'attelli, pensu par esempiu à associ cum'è Praticalingua o Casa di a Lingua dinò. Per mè hè una manera di fà chì a ghjente chì ùn si serebbinu micca scontri in u mondu di u travagliu, si scontrinu, chì i giovani scontrinu e persone anziane, perchè mi pare, ma sò un idealista, ghjente appassiunata idealista, mi pare chì in Corsica avemu tenutu quantunque u rispettu di i vechji è di u sapè di e persone anziane. È e persone anziane, ancu s'è oghje tutti ùn anu micca l'opportunità d'avelli in casa o vicinu, e persone anziane, per rapportu à a lingua, per esempiu, ponu purtà i giovani. Dunque, in st'associ, in st'attelli, si pò fà, o pensendu à, per esempiu, ùn sò, manifestazione in i paesi o in e cità, duve, cumu si dice, parechje generazioni si ritrovinu, fà chì i giovani abbianu a primura d'amparà da i vechji, è micca cum'è in certe sucetà, i vechji ùn sò più boni à nunda, è ch'elli si morghinu è basta, ùn ghjovanu più. Voilà. Dunque, forse ci sarebbe manera di fà, di truvà un mezu di fà chì e generazioni si scontrinu di più. Eccu.